Unnuk kulturisiorfimmi Qanoruumi saqqummiisartutut misileerusuttut peqatigalugit toqqaannartumik aallakaatitassiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sinerissami assigiinngitsunik aamma ullumi sammisassaqartitsisarpoq. Kalaallisut oqaatsigut ima nalunartigaat allaat oqaaseqatigiit nutserneqassappata qarasaasiaq inorsartissinnaallugu. Suluniullu 2017-imiit aallartinneqartoq 2021 ilanngullugu suliarineqassaaq.